insiguro ya mbere umuntu yovuga nuko umuntu avyumvirije neza arumva yuko varisito nabo basangiye gutwara igihugu harimo Révérien Ndikuriyo batigeze bahinduka baracari babandi. Ubwa mbere hoho barakoresha imvugo yuko umenga n'abantu bahindutse basigaye bitwararika ineza y'abarundi. Urabona ko avuga ko hica ubutegetsi bubi hatica ubwoko. Ivyo nivyo nta kinyoma kirimo, ariko agaca kurikira avuga ati abantu bagoye ubutegetsi muce mubwira ko nivyo biranga intwaro mbi. Munsi guri mwavuga ati intwaro yacu nimbi iriko iratema itongora. Nico yashatse kuvuga, sinzi ko ivyo yari yashatse gusohora canke ko byamutorotse, mugabo nivyo ntiyica ubwoko hica intwaro mbi, ariko iyo ntwaro mbi niyo dufise, niyo iratema itongora kuva mu 2015. Izi mvugo rero nkuko ntejeje kubivuga ntihagire umurundi azifata ukutariko. Uyu mugabo Ndikuriyo Révérien arazwi ko ari umwicanyi roho nyanganda. Imvugo imugenga kuva ashikiriye amabanga akomakomeye mu gihugu turayizi. Ugwanko bw'ubwoko afise rurazwi, nta sikintu kinyegejwe. Iyo rero ariko arakoresha amajambo mwenaya yo guhuvya abantu kugira ngo yibaze ko yegereza abanyagihugu, abarundi n'ukuri ntagire mwaha agaciro ayo majambo. Gusa ico twebwe twafashe ni kimwe, nuko iyo ntwaro nuno munsi ikiri yayindi ivuga iti ubutungane ku muntu atugoye atavuga rumwe natwe na kabiri. Ivyo rero urumva ko ari vyo akirimwo. Nivyo rero tuvuga tuti abarundi baze bafata uwo mugabo nk'uko ari n'umwicanyi roho nyanganda, n'umwicanyi atabihisha. Bimwe urumva ko avuga birafobetse, benshi ntitubitegera kuko urumva ko byakozwe bakiri mu ishamba. Mugabo ico twafashe ni kimwe, avuga ati twebwe intwaro yacu nta butungane buhaba, umuntu atugoye tumushira mu kaburi. Nivyo twafashe. Ivyo rero bisigurira abarundi biti iyo ntwaro mbi yica ihonya ihonya igenda iratema itongora niyo dufise uno munsi. Nimumenye ko ariyo dufise, mwitwararike kumenya ko atari twebwe tuyikuye ko atabandi bazoyidukurako. Ivy'ubwoko nta kibanza bifise, ariko kuvyukuri intwaro dufise uno munsi nimbi, irangwa no gutema itongora kandi bakavyigamba ku mugaragaro.